cómo olvidarnos de los jets. Aquí ya no estamos en la categoría de lujo, estamos en la de exceso sin sentido. La familia real tiene una flota completa, porque un solo jet sería lo mismo que tener una sola camiseta. Así que, para cubrir cualquier eventualidad, tienen un Boeing 747 convertido en una suite de lujo flotante. Para ellos, volar en primera clase es lo mismo que andar en autobús público. Y por si uno no es suficiente, también tienen un Boeing 737 y un Gulfstream G650.